पिछले साल त्रिपुरा में सत्ताधारी पार्टी बीजेपी के चलते त्रिपुरा में अनुसूचित वर्ग के लोगों के विकास के लिए high level modality committee बनाया गया था। इसमें कई प्रकार के विषय पर विकास करने के सिद्धांत लेने का दायित्व सौंपा गया। उसी विषय में से एक है भाषा। भाषा किसी भी जाति का भावनात्मक संस्कृति और पहचान है। त्रिपुरा का दूसरा भाषा जो कि कॉकबोरोक है, इसी भाषा को high level modality committee द्वारा देवनागरी लिपि में लिखने का प्रस्ताव दिया गया है, जो कि 99.9% लोगों के ही सहमति के खिलाफ है। इसके अलावा बहुत सालों से बहुत सी छात्रा, बहुत से शिक्षक रोमन लिपि में ही कॉकबोरोक भाषा को लिखते आए हैं। इसी तरह डिग्री भी हासिल किए हैं और देवनागरी लिपि का 10% भी किसी को नहीं आता, जो साफ तौर पर ये जाहिर करता है कि देवनागरी स्क्रिप्ट से लाखों छात्रा और शिक्षित लोगों के भविष्य के साथ खिलवाड़ होगा। इसी खतरनाक मुश्किल से सभी छात्रों और शिक्षित लोगों को बचाने के लिए आज यानी मंगलवार गोमती जिला के करबुक में आतिशा द्वारा करबुक पंजिहाम higher secondary school के छात्रा द्वारा विरोध प्रदर्शन किया गया। साथ ही साथ बीजेपी का अध्यक्ष, high level modality committee का चेयरमैन अतुल देबबर्मा और रामपद जमातिया के ऊपर भी छात्रों ने गुस्सा व्यक्त किया है। बहुत से लोगों का कहना है कि बीजेपी के आक्रामक धार्मिक विश्वास को सफल करने के लिए ही बीजेपी अध्यक्ष अतुल देबबर्मा और रामपद जमातिया देवनागरी लिपि लोगों के ऊपर थोप रहा है। Chini borom gwnang Atul Debbarma tei nini Rampodo Jamatia borok Roman script no chajaya wngwi borok Devanagari bai si or jaga o chini Tripura ha o borok Devanagari no si borok sorkari babe borok ei nini ei sorkari babe si borok bono omo khlai rwsinai, gusito khlai rwsinai hwnwi wngmani karonwi no chwng tini boni birudde chwng bikhub misil ma khlai laha, hinkhe chwng Devanagari no naiya hwnwi chini or jaga o Roman script se chwng nango hwnwi andolon khlai chwng Korbok division Atisani torof theke. Hinkhe o jaga je norok tini nukjakmani norokni Atisani flag haiya khe ba je nukjakmani abo student rok norokni logi tongo. Phiya ba o jaga norok, norokni party simi da san na student no twi bora norok omo hai san? Chwng tole naidi, chwng tole party ya, chwng tole kaisa chwng Atisa hwnkhe no chwng kaisa student organization si. Chwng oro jaga chwng kunu party bai involve kwrwi. Tani hamle chini oro jaga chwng joto somogro sara Tripura ni chini sara 12 lokho Tripurasa no twi chwng kaisa student organization swnagwi. Hinkhe oro jaga chini kunu party bai kunu chwng link kwrwi chwng. Tani hamle chwng sudu oro jaga ekmatro chini nahormung chini Tripurasa ni je ba sara 12 lokho je porwi tongnai borokno bahai khe oro jaga o ei Devanagari ya khe khlaiwi nini Roman script bai khe chwng pori rwi thangni bono se chini naharmung. Hwnkhe norokni mohai je nahar himbotok khlaijakmani salbwswk romwi khlaijaknai? Omo chwng sudu oro nio Korbok division o sini ya, chwng chini oro sara Tripura o no chini Atisa student organization theke chwng sara Tripura no chwng andolon khlaijaknai. Je chwng chini Roman script je maya sak chwng andolon khlai thangnai. Nini sinimung kisa rwdi. Ani sinimung khe no Dubendra Jamatia, ang Central Executive ni Vice President.